En el último año, Entre Ríos sumó más motos a su parque automotor y en la actualidad existe una cada casi 4 habitantes. En 2015 había 301.372 motos radicadas en la provincia, mientras que el año pasado se sumaron 15.300 más. Según datos de la Administradora Tributaria de Entre Ríos, en Paraná hay 71.000 motovehículos, lo que la convierte en la ciudad con mayor cantidad de ciclomotores. Le siguen Concordia con 40.000, Concepción del Uruguay con 26.000, Gualeguaychú con 18.000 y Gualeguay con 15.000 motos. El fenómeno de que existan tantas responde a que por su valor y costo de mantenimiento resultan más accesibles. Además, ante un tránsito cada vez más complicado, se adaptan mejor al andar diario. Hoy, una moto de 110 cilindradas se consigue desde 13.000 pesos y se puede pagar en cómodas cuotas. El seguro contra terceros cotiza entre 130 y 160 pesos y el impuesto automotor para motos de baja cilindrada tiene un costo anual promedio de 400 pesos. Estacionar cuando uno se mueve en moto también es más barato. En Paraná, la hora en una cochera privada del centro cuesta 20 pesos, contra los 30 que vale estacionar el auto. Pero si se opta por dejarla en la calle, los cuidacoches cobran 5 pesos la hora, contra los 8 pesos que vale el auto. El consumo de combustible es menor que en un vehículo de mayor porte. Con un ciclomotor pequeño se pueden recorrer casi 100 kilómetros con 2 litros de nafta, o sea que hay que invertir 40 pesos. Hoy, la moto se convirtió en un medio de transporte familiar y dejó de ser un vehículo estrictamente de paseo. La gente la usa para ir a trabajar o para llevar a los chicos al colegio. Quienes buscan formas rápidas y baratas de viajar, eligen moverse en 2 ruedas. Ahí tenés la explicación del fenómeno, ¿te reconviene? Sí, exacto. Hay una particularidad que se da cuando la gente va a comprar una moto y es que prioriza optar por el precio por sobre la potencia de la moto, por ejemplo, ¿no? Busca algo económico y no importa tanto si la moto es de una cilindrada mayor o si tiene una mayor potencia. Es cierto que nosotros marcamos todos los beneficios que tiene tener una moto, pero también tiene sus contras respecto a los vehículos. La moto tiene, beneficios, decíamos, sobre el auto, pero, por ejemplo, si bien es más económica para desplazarse por la ciudad, cuando llueve, cuando hace frío, es una complicación. Es cierto, nosotros decíamos, hay familias que ahora la usan para transportar incluso a los chicos, algo que está prohibido en Paraná. Ahí los menores de edad no pueden circular en moto y también es bastante peligroso y siempre se dice que el paragolpe de la moto es la persona que va arriba, ¿no?, cuando se produce algún accidente. Así que también tiene sus contras, ¿no? Tiene otras contras también, un poco más domésticas, pero la tiene. Exacto. Te despeinás, se te secan los ojos, el doctor ha hablado muchas veces de eso, se te arruga la ropa, ¿qué otra mancha. cosa? Pues pasás por un charco y se te va el perfume. Quedás todo manchado. Bueno, pero si la chica va atrás y vas manejando la moto, Cristian te lleva abrazadito. Sí. O sea, tiene sus cosas a favor también. Viene a hablar. Y a mí, por ejemplo, yo quiero comprarme una moto y en realidad iba a hacer un canje y me iba a quedar con la moto y me dijeron, no te vas a matar. Así, me dijeron, te vas a matar. O agarrás la moto y te matas. Porque pues un poquito distraída para manejar y dicen, una moto te la das. ¿Vos te ibas a comprar una moto? Yo estaba con ganas de comprarme una moto, pero... ¿No sabés manejar? No sé manejar. ¿Pero por qué querés una moto? ¿Por una cuestión también de economía, de llegar más rápido donde vas? Me parece yo más rápido, sí. Igual tengo el tema del estacionamiento también es un tema. Me parece que sufre mucho más la inseguridad la moto que los autos. Claro. No en todos los lugares las podés dejar a la moto.
O sea, por lo general es decir, el acto un poste. No. Pero en Te la realidad llevan. eso No no te estás garantiza tranquila nada. cuando te bajas No te de algún garantiza lugar. nada. Bueno, nos claramente. decían también hoy desde ATER que el año pasado de las 300, o en realidad de las 316.000 motos que hay actualmente registradas, que estaban hasta el año pasado, solo 193.000 pagaron el impuesto automotor. Es cierto que hay algunas que pues, están eximidas porque tienen determinados años de antigüedad, pero también hay otros contribuyentes que bueno, no han cumplido con su obligación. Y un dato particular que tiene que ver con San Benito, tu ciudad natal, es una de las ciudades que tiene más motos respecto al resto de las localidades de la provincia. De 9.500 habitantes, tiene casi 3.000 motos registradas. Entonces, lejos de la ciudad con mayor densidad poblacional de moto en relación con sus habitantes. Y sí, porque cada 3 habitantes tiene una moto. Probablemente esto tenga que ver con la cercanía con Paraná. Hay mucha gente que trabaja o estudia y a veces tomarse un colectivo con las demoras, colectivos llenos y demás. Y al no poder acceder a un auto, porque hoy un auto 0 kilómetros, el más económico está en 200.000 pesos, Claro. ¿no? También podés comprar un usado, pero ese es el valor que tiene hoy. Y estamos diciendo que una moto por 13.000 pesos y en cómodas cuotas la podés conseguir. Muchas veces por eso la gente que vive en cercanías de Paraná opta por venirse en moto. Además la nafta también. O sea, ahora vos Sí, empezás claro, a sacar cálculos y te conviene la moto. Yo el cambio lo quiero hacer por eso, pero claro, después cuando empezás a pensar en todas las cosas que tenés que llevar, que te trasladás, bueno, ahí se complica, lo empezás a pensar mejor. Pero la nafta es tremendo. Ahora... Un fenómeno de otro tiempo que ha cambiado es que antes veíamos casi siempre hombres en las motos. Era difícil ver a una mujer. O si iba sentada atrás, cruzadita de piernas. De lado. Pero ahora las mujeres usan un motos caballo como en una cualquiera, moto. claro. ¿Sí? ¿Cuánto habla? Pero es la necesidad también en algunos casos. Yo veo mujeres que, o sea, han tenido la necesidad porque tienen chicos que los tienen que Bien. llevar para hacer distintas actividades, o bueno, para la escuela, por supuesto. Y bueno, el medio de transporte que pueden tener y que les puede facilitar un poco todo lo que tienen que hacer es la moto. Bueno, ahora vienen también motos que son como con diseño más familiar, más para mujeres que tengan ese tipo de actividades. Hay motos, hay mucha variedad. Pero antes Paraná, yo recuerdo que era a nivel país la que mayor cantidad de motos tenía en relación con su población. Y después también otro dato que es impresionante es que haya 5.000 motos que nadie reclame. Sí. Sí. 5.000 motos Eso en los es muy galpones municipales de Bajada Grande y de La Picada, que han sido retenidos por la policía en operativos de tránsito y cuyos dueños consideran que es más costoso pagar las multas, los atrasos, realizar todos los papeles nuevos, que comprarse una nueva. Claro, porque encima va con las horas que van corriendo con la moto guardada, Claro. te va aumentando lo que tenés que pagar para poder sacarla, etcétera. Vos decís, bueno, en una semana capaz que no podés ponerte al día con todos los papeles y claro, se les hace mucha plata. También veíamos en las imágenes, vieron que en las imágenes que pasamos recién, que fueron registradas ahora, hoy, todo el mundo usa casco. Sí. Sí. No hay una persona sin casco. Vos ya cruzás a Santa Fe o te vas a alguna otra localidad y ya ese panorama cambia. Sí, es cierto. ¿Y te llama la atención? Sí, te llama mucho la atención. Antes nos llamaba la atención ir a una ciudad en donde la